Bravo. Tretji, bravo. Dajmo, Jani! Ajde, Jani, bravo. Dej se malo, bravo. Črčko, čisto pizda. Črt. Vsaka mu čast, Mateju. Čisto znano. Bravo. Pazi, ajoj. Dobro, ti to je skupin. Kdo je to? Andrej? Slovenček. Ne, energija. A je bil Kadina? Slovenčke, ja. A ja, kje je bil Kadina? Bravo. Bravo. Griza, kurva. To je dober, ne pekne. Aha. Črčko, čisto znano, ta ni res. Letimo, ne? Ajde, kva je? Ajde, demo, ajde. Ajde. Bravo, fantje. Bravo. Je Boris pa skoraj umrl. To je stati. Bravo. Bravo. Ne vem, če se ne dirkaj. No, Igor, dajmo. Bravo. Da, ti boš sprintal, to. A, se pa zdi zmatran. Še pa klem potale. Se vidi, da je utrujen. Zmatran. Ja. Prav, hvala. Zdaj, babo, zdaj? A so nehali? Je s filmom. 18. Dva jih ni več. A jih bil sam To to? pa čist ne, to je pa čist po glavi, zakaj videl, to je pa čist. En razlik boljši. Je tebe, ki se zdaj počut. Ja. A vidim, imeti manjka. Dajmo, Boris, čuvaj, Bravo, Boris. Bravo! 18-50. Dejmo, pazi, čuvaj, dej, odgledaj zdaj, šibi. 18:50 skubic, bravo. 18-50 na skubic. Prav, Niko. Nemo? Bravo, fantje. Ajde, Marjan, bravo. Škrge, zdaj ne. Škrge. Pa se Roman čak mora priti. Ja. No, demo peklenki, ajde, demo. Demo, boj. Ja, se so večino peklenki, Ja, vej. 25 peklenkov, pa 25 ostalih. Nekaj zmanjka. Tvojih pa ni več. Premali smo putrati svojega. Dajmo, Matmijo, Pazi, se. bravo, Čak, mi imamo Bravo, Matjaž. ne pod streho, ne me... Se pravi, da si ga premalo naputrala. Da je mogla več mu jezati. Pazi, snimam. Bravo. Bravo. Tlele je še en kup, ker so se vsi doma šparali. Ja, Ja. je to itak. Ja. No, Marjan, dajmo. Ja, bravo. Ja, pa se nisem. Ti je Boris to gnal. Boris. A ja, ja, jaz ga bom pohitil. Je bilo malo energije. 20 minut. 18-50, Boris, da? Bravo. Bravo. Stres vidiš, Dej, bravo! Čuvaj, pazi, prihaja, ajde! Bravo, Jani. Evo Nika, dej! Tiho. Provijela? Okej.